Oke teman-teman peternak kampung, balik lagi ke channel saya. Di video kali ini kita akan menunjukkan atau memberikan cara bagaimana menghindari CRD atau cekrek ya pada di usia ayam joper umur 1 minggu. Biasanya kalau di brooding umur 1 minggu itu udah amoniak yang di dalam broodingnya itu udah tinggi ya. Gimana cara penanganannya? Itu langsung aja. Ya, sebenarnya simpel aja ya untuk mengurangi amoniak itu. Di kandang ayam di masa brooding umur 1 minggu itu ayam sebenarnya udah butuh oksigen yang segar ya. Maksudnya udah harus beradaptasi dengan udara di luar ya. Dan udah kuat lah untuk istilahnya dapat angin. Nah, untuk cara menghindari amoniak atau membuang amoniak yang ada di dalam dan bekas CO dari gas solek atau gasnya itu, yaitu di waktu jam sekitar 8 atau jam 9 seperti ini, kita cukup simpelnya aja kita buka sedikit ya. Nah, caranya itu kita buka seperti ini ya. Nah, seperti ini langsung ya amoniaknya itu keluar, dia baunya itu amoniaknya itu keluar, terus pergantian sirkulasi udara yang udara di luarnya itu masuk. Nah, itu ayam udah mulai membutuhkan oksigen ya. Membutuhkan oksigen apa? Membutuhkan oksigen. Ayam lebih sehat lagi. Jadi amonia bekas gas CO dari pemanasnya yang di atas itu udah keluar ya. Dan ayam jadi sehat. Nah, itu ayam terhindar dari resiko CRD di masa brooding. Ya. Tadi kebetulan ayamnya pada kaget itu. Pada ngumpul ini sama tadi kan pemanasnya masih saya hidupkan ya. Itu sengaja buat contoh teman-teman. Sebenarnya kalau udah di umur 1 minggu itu jam 6 atau jam 7 itu pemanas dimatikan aja nggak apa-apa. Cuman ini buat contoh buat teman-teman aja. Kalau sampai sekarang jam 8:04 ya ini ya. Ini udah baru saya matikan tadi. Nah, ayam menghindari di tengah-tengahnya itu. Nah, ayam minggir semua ini pada ngap-ngapan panasan tadi. Coba kita panggil ayamnya ya, biar pada menghampiri kita. Nah, kan. Nah, untuk perawatannya lagi setelah di umur 1 minggu itu seperti biasa ya teman-teman. Tiap pagi galon-galon kita ambil, kita cuci, kita kasih suplemen sekitar 2-3 jam. Terus setelah 2-3 jam kita ganti air putih. Untuk pakannya jangan lupa kita kasih bertahap ya, lebih baik bertahap. Jadi jangan langsung dikasih untuk 2 hari 3 hari. Jadi seperlunya 3-4 jam habis kita kasih lagi sambil mengontrol ayam-ayamnya ya, gimana keadaannya, ada yang sakit enggak gitu kan, tujuannya di situ ya. Nah, mungkin cukup sekian ya untuk tips dari saya cara menghindari CRD pada masa brooding ayamnya. Untuk teman-teman jangan lupa
like dan komen dan subscribe-nya ya, supaya saya bisa update lagi video-video selanjutnya mengenai tutorial ternak ayam joper. Oke, terima kasih teman-teman.